Baf accíl de íba hoóde añtur biyaraimma, ma accíl de íba hoóde añdá biyaraimma accíl hoóde. 7 bosór óite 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 keéngoijjé aññí íba ítarare hédmot gorí giyé. Hoóde, añár baf moribar cómot hoóde, añáre dua gorí giyé, añár maye moribar cómot ki madarottún hát bulai dua gorí giyé. Hoóde keén? Ettún mazé hoóde Zulaimane hoóde one ebadot goródde hoto dinor eçé. Ettún mazé juan íbaye hoóde, ó uzur, aññí ektána eçé zagar mazé ebadot gorídde 4000-ottú aró bout bicí ór. Hó házar bosór? 4000 bosórottú aró bout bicí ór. Ettún mazé Sulaiman alaihissalam aró hoódde, ó bái, onor hánar abosta ki befar? Ettún mazé Sulaiman alaihissalam aró hoódde, ó uzur, Allar torfóttun eén uggúa holoidda rong ola hoóde ki di feçá? Faik di feçá. Faikor mazé hoóde faik íbar matar mazé ekkán ki asé hoóde, oloidda ekkán sis asé de, sis ennán aññí fúñile hoóde añáttun bátor búk ó zagói, tirac ó zagói. Subhánallah. Hoóde tuáñí eçé aiccó de hon haron? Ettún mazé hoóde, añáttun hoóde duwa bura bafma accíl de, añár bafe hoóde moribar cómot dua goijjíl de hoóde, ó Rabbul Alamin, ó Allah, añár fuaye bicí ki goijjé, añáre hédmot goijjé, Allah, añár fuare eén ekkán zagar mazé ebadot gorabi, cóitanor dukan no foré, insánor dukan no foré, insán ókkolor bodobac honó ekkán no fade zagar mazé Allah tui ki gorabi, ebadot gorabi, ói keéngoijjé ek nomborot añár bafe dua gorí giyé. Dua gorónor fore Allah taala añáre e zaga ennár mazé ebadot goríbar Allah ki diyé, toufik diyé. Dui lombor mazé óilde, añár ammazane dua gorédde, moribar cómot, ó Allah, ó Allah, tui añár uggúa etim fua tor dórolla gosá dir Allah, ó Allah, añár fuare Allah, eén zagar mazé, eén zagattún rizik dibi Allah, honó insánor ki no táke Allah, átor hamani no táke, Allah, tui keéngorabi ibáre, añár fuare tor gaibor torfóttun rizikor bebosta gorí dibi. Ó duniyar manúic, e hotágan buzáite zomodde, maa bafor ehsáni goijjé de, maa bafor ki goijjé de, formabadari goijjé de, maa bafor ki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Rabbul Alamin Sura Al Imranor 138 nombor ayator mazé formadde, "Haza bayanun linnas wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin." Allah Rabbul Alamin hoódde, hazattún icára Kurane Pak. E Kurane Korim íba linnasi, manúic beggúnolla bóli, hotábattari boyan beggún manúicolla. Ar Kuran íba hoóde, "Wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin." Hedayotor torof rasta deháibo ebong Allah Rabbul Alaminor torof hedayot wala bonibo, zetará niki ki ókkol asé, muttaki, zetará niki imandar, zetará niki takowadar asé, ítarare ki dibo de Kuran íbaye? Faida dibo de. Muttaki ebal hára? Allah Rabbul Alamin Sura Bakarar fottóm cúrur ayator mazé Rabbe Korime formadde, Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Íba eén Kuran Allah Rabbul Alamin ayat de onor uore Huzur sallallahu alaihi wasallamor wasitar maiddome Allah Rabbul Alamin nazil goijjé, íbar mazé honó ki nái, cók nái, íbar mazé honó ki nái, ek nombor honó cók cúba kessú nái. Fihi hudal lil muttaqin. Kuran íbaye zetará niki muttaki asé, Allah Rabbul Alamine formadde in muttaki walare ki goribo de? Hedayot goribo de. Dini jonnotor rasta tarare ken goribo de? Deháibo de. Rasta diyan, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ekkán jonnotor rasta, arekkán óilde jahannamor rasta. Muttaki zetará niki asé, Rabbe Korime, Allah Rabbul Alamine ítarare hoóde jonnotor rasta deháibo. Kiyá? Honnúaye deháibo de? Allar Kurane. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Allah Rabbul Alamin muttokir foricoy der. Ó manúic zin niki hoóde Allah Rabbul Alaminor gaibor uore, Allare no dekonor abostaye, Allar samne házer no onor abostat, Allah ek de ennan beggúne mani loi biccác goijjé, Allah gaibor uore keéngori de biccác goijjé, íba óilde muttaki. Dui lombor mazé óilde namazore kayem goijjé, íba óilde muttaki. Te hísafe aññí edde onottún muttokir bútore golile namaz fora foribó né no foribó? مکن سست نماز بیگانہ فویل للمصلین الذین. مومنارا این نماز امداد دا، است این و آیت قرآن بہا. Ó duniyar imandar, ó musolman banda bandiyal, ayat de one namaz forer kintu no hoóde, ze banda hoóde namazore susti gorí faribó, فویل للمصلین. Allah Rabbul Alamine formadde, tare bóle Wail namor jahannam asé de, ennar mazé Allah Rabbul Alamin dahal gorí dibo, ennar mazé kiyamotor maçot felai dibo. Ó duniyar manúic, ayat de one muttokir bútore bóle hoódde, Allare biccác gora foribó, dui lombor mazé ayat de onottún ki gora foribó? Namaz kayem gora foribó. واركعوا مع الراكعين. Sóijda goredde, ruku goredde, tarar fuañti ayat de onottún ruku gora foribó. Foribó né no foribó? إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Allah Rabbul Alamine formadde, Sura Ahzabor 45 nombor ayatot, Allah Rabbul Alamin ze tará niki hoóde namaz fore, namaz kayem gore, Allah tarare buraiyattún, behaiyattún Allah Rabbul Alamin tarare basaibo. Tin nombor mazé óilde, ومما رزقناهم ينفقون. Allah Rabbul Alamin ayat de onore zin niki ki diye, mal diye, Allah sompot diye, in Allar rastar mazé hóssa goijjé de íba óilde muttaki. Zemon niki añár boro bái ziba niki ki asé, Anisullah bái asé, Allar dinor fote zemon niki keén goijjé, hóssa goijjé, bet kélar noi, zua kélar noi, háram hamor noi, cúdor noi, gúcor noi, Allar dinor fotor rastar mazé hóssa goijjé de óile Allah hoódde íba yó muttokir bútore foricoy. Hísafe ayat de onottún Allar dinot, Allar fotor mazé, Allar dini rastar mazé hóssa goron nan dorkar asé né nai? Foribó né? Muttokir bútore golto mone hoile foribó né? Allah Rabbul Alamin yar fore formadde, والذين يؤمنون بما أنزل إليك. Allah Rabbul Alamine formadde, zin niki añí Rabbul Alamin keén goijjí nazil goijjí ebong Kuran, Kuranor uore tará keén goribo hoóde iman anibo. Ar zin niki tarar torof di feçai inor iman anibo. Ar ahérator dinor uore, وبالآخرة هم يوقنون. Ar kiyamot kayem óibo, kiyamot niccoy óibo. Kiyamot to de ennan ekdin na ekdin ói zaibo goi. Ennan uore ze banda ki ainne hoóde iman ainne. Allah Rabbul Alamine formadde, وأولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Ze soban Allah Rabbul Alamin gun boyan goijjé, inor uore ze tará niki ainne iman ebong biccác ainne, Allah hoódde manúic un Allah Rabbul Alaminor uore hedayotot, hedayotor torof manúic ennun kamiyabi. Ei hísafe muttaki ólor ekkíni hotá hoilam deriya. Te ei hísafe ayat de onottún ki gora foribó? Ek lombor Allar biccác, dui lombor mazé namaz, tin lombor Allar dinor fotot hóssa, sair lombor mazé Allah din diye nazil goijjé Kuranor biccác ana foribó, kiyamotor maçot beggín iman ana foribó. Íba óilde muttaki, Allah hoódde manúic un kamiyabi. Ei hísafe Allah Rabbul Alamin ayat de onorare hás gorí muttokir bútore golibolla Allah beggúnore toufik dan gorouk. Toi Allar poigambore formadde hádise kudusi, Allah hoiyé de boyan ín Kurane hedayot hare goríbo de, zetará niki muttoki asé de ítarare. Zetará niki porhézgar asé, ítarare Allah taala ki goríbo? Hedayot goríbo. Allah Rabbul Alamin zare tare ki no goríbo? Hedayot no dibo. Zemon Allar nobir sasa, onora nam zano, honnúa? Allar nobir sasa honnúa? Abu Taleb. Íba imandar ne beiman? Imandar ne beiman? Íbattún iman asé ne nai? Nai. Toi íba zettót mazé moroze moutor boktót mazé óiye, ettún mazé Allar poigambor kengor eçe zar. Allar poigambor zai sasare hoódde, "Ó sasa zan, one kengor? Añí Muhammod nobi ennan no mainno, kintu no hoóde ki goró? Qulu la ilaha illallah. One mottor duro Muhammadur Rasulullah no hoiyó. Ó sasa, onore kiyamotor maçor mazé sufaríc gorí faribán, one mottor la ilaha eddur hoó." Hone hoódde? Huzur sallallahu alaihi wasallame kúb zettót mazé kengorer, Allar poigamborore íbare kengorer nisiyat der, ettún mazé Allah Rabbul Alamin Suratul Qasasor 50 nombor ayator mazé hoódde, "Innaka la tahdi man ahbabta." Allah Kuran ayat nazil gorí hoódde, "Ó añár Habib Muhammad, onottún zare mone hoó tare hedayot di no fariba, onottún zare mone hoó tare dini rastar uore ani no fariba." Allah hoódde, onottún tare tuñí tuáñr sasare beci muhábbot lage, beci ador doya lage, one zodi hedayot dito sádde óile one no fariba. Walakinnallaha yahdi man yasha. Allah hoódde, añí zare niki sai tare hedayot gorí de. Ó duniyar imandar musolman, Allah Rabbul Alamin hoódde, "Wa huwa a'lamu bil muhtadin." Allah zane de honnúa hedayot ola óibo, honnúa hedayot sára óibo. Allar nobire hoódde, "Habib, one zare mone hoó tare hedayot di no fariba." Kiyá? Ek mottor Huzur sallallahu alaihi wasallame eilla sahaba keram só boicá asé, hotát gorí Hozorot Belal Habshi rodiyallahu anhu aiyér de eçe dorwaza bái añci añci golér. Ettún mazé Allar poigambore hoódde, "Ó Belal Habshi, ó Belal, one engori añci añcor ká, one ki faiyó niki?" Ettún mazé hoódde, "Ó uzur, añí kessú fai de noó, ekkán hotá monot fori añí añcir de." Hoódde ki? "Ó Allar Habib, onore Allah Rabbul Alamin zodi hedayot zodi onor átot dito bóli, añí Belal Habshi Habacóttun añí hedayot ola no óitam." Allar poigambor hoódde, "Ó Belal, tui tóile añár uore ocánti niki?" Allar poigambor hoódde, "Ó uzur, añí ocánti de noó. Onor zodi hedayot onor hátot tákito, onor sasa, onor egana goiccí, onor atabarar bokgunore di one fura felaita, añí Belal Habacóttun añí hedayot ola boni no faittám, onore hedayot no dide ennan añí kúci ói de noó, añí onore hedayot no dide ennan añí kúci ói de noó." Ó duniyar imandar manúic, Allah Rabbul Alamine hoódde, "Ó nobi, onor sasare Abu Talebore one zeton nisi baniso, íba ki no óibo bóle, íba hedayot ola no óibo." Kitabor mazé lekédde, Abu Talebe bóle keéngoittó Allar Rosulor sasaye iman aníbar korib korib óil bóle. Kiyá? Manúic ókkole tán goríbo bóli fisé zaiyóre keén, eén uggúa ahéri niwacor mazé nizor uggúa etim fuar hátor mazé, báifutor hátor mazé zindigi foijjonto íbar muhálefoti gorí aiyóre, aziya hoóde laásottún íbar hátor mazé, íbar cálentare hoóde íbar dormo kobul gorí giyói, eén ói tán goríbo bóli, bonnai goríbo bóli, ennan dhoraiyóre íba ki no goré de, iman kobul no goré de bóle. Asól óilde Allah taala ki no de de, hedayot no de de. Allah zare mone hoó tare ki di fare, hedayot di fare, Allah hoódde. Zemon niki Hozorot Umar, Umar rodiyallahu anhu Islam dormo cúrut kobul goijjé né náki Allar poigambor loi mukabela goríbar age age kobul goijjé náki mukabela gorí bade kobul goijjé? Mukabela gorí bade, ducmona ducmoni gorí bade, maitto yahá tok ke gordanare diyan goríballa buli zadde re Allar poigamborore, e thaimor maze keéngoijjé de íba iman Allah taala ki diyé de? Íbare hedayet di imandar ola banai de. Ek din na ettunor maze Umar rodiyallahu taala anhu keéngorer, tolowar hadot loire keéngorer zargoi, zargoi de waktor maze Nuaim hoi ek Allar banda lok faiye hoódde, "Ó Umar, one hoçé zodde?" Ettunor maze hoódde, "Añí Muhammador dormor birodita soille añí Muhammadore kotol goríballa zaidde." Hoódde kiyá? Ze Muhammade hoódde añár dormor birodita hotá, añáre ek Allah mainte hoó, añár opozit ke ibáre hoódde duniyait maze fura felaito zaidde. Hoódde Nuaim sahabiye hoódde, "Ó Umar, one ze Muhammadore kotol goríballa zor, onor boinor górot one agottú zaiso, onor boine yó Muhammador kolma fori imandar boni giyé goi." Subhanallah. Aró zore hoón na. Subhanallah. Uggúa subhanallah hoile bout dam asé to. Allar poigambare formadde, ze honikka niki goribo, "Man qala subhanallahi wa bihamdihi." Allar poigambare formadde, honikka niki subhanallah hoi dile, "Ghurizat nakhlatan fil jannah." Allar poigambare formadde, ze honó uggúa subhanallah zubanottún imanor awaze foóbar nalai dóile, Allah Rabbul Alamin hoódde jonnotor maze uggúa kazur bagiza toiyar goribo. Subhanallah. Uggúa kazur bagiza hottór hoi faro no bóle, hádisor maze aiccé de. Uggúa tez raftar gura, uggúa juan gura, fatáijja dini din fañs, dini din bór duñriyaré bóle fúrai no faribó, uggúa ettór bagiza, uggúa subhánor bodolar maze Allah taala ki goríbo? Dan goríbo. Hísafe añí eddonottún subhánallah hoilé nofá asé né nái? Buhári Córifor céc hádis, Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur rowayat, Allar poigambare formadde, "Kalimatani habibatani ilar Rahman." Allar poigambare formadde, Allah Rabbul Alaminottún hoódde duwa beci kolima fosondida. Zubanor maze hoódde Allar poigambare hoódde, forite beci fatala, kintu hoódde mizanor faldar maze kiyamotor maçor maze beci bari óibo. Honnúa? Subhanallahi azim, subhanallahi wa bihamdihi. E duwa tisbih, duwa zikir, Allar poigambare formadde, Allattún en muhabbot lage de bóle, Allattún beci fosón lage. Hoódde manúic ókkolottún zubanor maze foitto hálka óibo, ar manúic ókkolottún kiyamotor maçor maze nek amolor faldar maze beci uzon bari óibo. Subhanallah. Hísafe subhanallah hoi no fariyum? Allah Rabbul Alamin añí edde onoráre, fottek zonoré nek amol goríyore mizanor falda bari goríbolla Allah beggúnore toufik dan gorouk. Hétunor maze Umar rodiyallahu taala anhu hoçé zar, Allar poigambaror kone no zai, Allar poigambaror kotol no goríyore, Allar poigambaror maitto no zaiyore nizor wafes nizor boinor góror maze zar. Hétunor maze nizor boine keéngorer, Kuranore telawat gorer, Kuran keéngorer, Allar Kuran fori fori keéngorer, zikir gorer. Hétunor maze Umar keéngoijje dorwazar maze zaiyore keéngoijje nok diye, awaz diye. Hétunor maze Umar rodiyallahu taala anhu, hétunor maze keéngoijje dorwazar maze nok diye mator nizor boine Kuran bondo gori felaiye. Kiyá? Nizor báiye dekíle ki goríbo de? Kuran foredde dekíle maribo de. Hétunor maze Umare keéngoijje awaz fúnonor fore, Allah, en boinore keéngoijje de maijje de, ze marar maze boinor rokto foijjonto gattún bair ói giyé goi. Kiyólla? Allar Kuran foredde nán, Muhammador dormo keéngoijje de kobul goijje de nán Allah. Hétunor maze Umarore Allah Rabbul Alamin, Allar poigambar ene ene ki no táke, boi no táke. Allar poigambar Allattún keéngorer, Allar dorbarot dua goredde, "Ó Rabbul Alamin, ó Allah, tui noóile Umarore hedayot de, noóile Allah, tui Abu Jahalore hedayot de." Allattún ki gorer? Dua mager. Hone? Huzur sallallahu alaihi wasallam ettún mazé ek kengor umor golonor fore boinor hátor mazé Kuran accíl de boine lukai aijje. Boine ettún mazé zar zar bet bet hañder adde kengori giyói, nizor bái Umarottún muhabbot rohom agiyói. Ettún mazé boinore hoódde, "Ó boin, one ki foijjó de íba añáttun beci cúndor laiggé, one arekbar telawat gorí fúno na." Hone hoódde? Umare hoódde. Boine juab dedde, "Ó bái, íba en Kuran, en Allar kalam, en pobitro pak kalam, one dóri no faribá, onottún gusol gora foribó." En hoiyóre Umaror boine hoódde, "Ó bái, onottún zodi dóitto mone óile one kengori gusol goró." Ettún mazé boine gusol gorór kengoijje, Allar poigamboror dorbarot loi zaibálla kengorór, aró hoór. Ettún mazé boine kengoré Allar poigamboror dorbaror mazé kengoré loi zar. Loi zadde woktor mazé Allar poigambor ek zagar mazé boçe asé. Ettún mazé kengorér manúic ókkol, ashábe keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, ó Habiballah, ze Umare onor goddona loibálla bóli, onore kengoríballa bóli, onore maribálla aiyér, one e Umar onor hañsé aiyér de." En zettót mazé óiye, Allar poigambore hoódde, "Ó sáhabe keram ókkol, tuáñra ze Umar añár goddona loibálla aiccé, e Umar nizor goddona añár gola, añáre gola dibálla aiyér, tuáñra Umarore rasta gorí do." Hone hoódde? Allar poigambore hoódde. Ettún mazé kengorér Allar poigamboror dorbaror mazé zaiyóre Umare hoódde, "Ó uzur, onor beyadobi goijjé, onor naformani goijjé, one añáre jahannamor henkaf lagaiya, jahannamor hóra kuliyóre añáre jonnotor añáre ekka meheman banai, one kolimawala imandar banai do." Ettún mazé kengoijje, Allar poigamboror hátor mazé Umar zaiyóre kengorér, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ó duniyar imandar manúic ókkol, ettún mazé kengoijje Allar poigamboror hátor mazé zai imandar boni giyói. Añárar poigamboror ahlak torika loi kengoijje de. Sáhaba keram ókkol, manúic ókkol hedayot wala boinne de. Imamul awwalin al akhirin, bahar sadqa rahmatul lil alamin, sayyidul kawnain khatmul mursalin, akhir amad bud fahrul awwalin. En nobi ar nobi ahlak sai kengoijje, yahá tok ke sáhaba keram co, en tara kengoijje goi, bela ítara dawot sára iman ani felaiye. To zai hók, Allah zare niki tare ki di fare de, Allah zare sa, tare ki de de, hedayot de de. Allar poigambore formadde, ze banda niki hoóde kengoribo, hedayot loi Allar torof aibo. Hádise kudusi, an Anas radiyallahu ta'ala anhu qal, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fima an yarwiya an rabbihi azza wa jalla, idha taqarrabal abdu ilayya shibran, taqarrabtu ilayhi zira'a. Allar poigambore formadde, ó nobi, tuñí ummotore zanai do, ze honikka niki hoóde, añí Robbul Alaminor ikka hoóde kengoribo, shibran, ebbuc ebbiyot hoóde kengoribo aibo. Allah hoóde añí bonda ikka de bonda ibar torof ehát zaiyum. اللہ اللہ کیا مبارک نام ہے، اللہ اللہ عاشقوں کا کام ہے، اللہ اللہ از شیر نیست نام، شیر شکر می‌کند جانم تمام۔ Allah en doyar malik, ze bonda hoóde Allar torof aibo, bonda iba hoóde kengoribo, bonda ibar torof Allah ehát zaibo. Allar poigambore yar for formadde, ze honikka niki de Allah Rabbul Alaminor ikka kengoribo ehát aibo, Allah hoóde bonda ibar ikka dui hát zaibo. Ar kengoribo, ze hono bonda kengoribo Allar ikká óde, Allar ikká, Allar torof óde añçi añçi aibo. Allar poigambore formadde, Allah Rabbul Alamin hoódde bonda ibar ikká duñri duñri zaibo. Subhanallah. Te añára zetará niki aiccí, añára Allah Rabbul Alamin eto kúci, Allar poigambor formadde, "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." Allah niki zar bálai erada gore, ibar bóle feqah fiddin, dini somoj, dini hotá fúnibálla, ibar Allah taala ki de, toufik de. Ei hísabe añára ekka ekka faidat né hom faidat? Bout beci faidat. Zetará niki báiyain ókkol duane boiçá asé, ítarattú ana házar gun faida no? Allah Rabbul Alamin ze báiyain niki aró boiçá asé, taráre aibálla Allah beggúnor toufik dan gorouk. Añí eggúa ayat foijjí, onorar hamse kessú hoi céc gorí diyum, incállah. Onora uzuror gurutto báfe onora muhábbot gorí aiccó ze uzurolla, incállah kúb cúndor gorí onora ki fúni faribá, boyan fúni faribá. Allah Rabbul Alamin sura Bani Israilor 23 nombor ayator maze formadde, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Allah hoódde, ó manúic ókkol, Allah hókum dedde, tuáñra ibadot tonikká no goijjó, mattor hoódde añí Rabbul Alaminor ki goró, ibadot goró. Hár goitté hoódde? Allar ibadot goitté hoódde. Allar loi zodi didar mulakat goitté mone hoódde óile onora ki goró? Nek amol gorí gorí, nek amol suwale gorí ki goró? Ibadot goró. Allah Rabbul Alamin sura Kahfor céce Allah Rabbul Alamin formadde, ze honikkattún niki hoóde, Allah Rabbul Alaminor loi keén goitté mone hoó, didar mulakat zodi óite mone hoó, tuáñra nek amol bála bála tuáñra keén goró hoóde, amol goró, amole suwale goró. Allar loi zodi mulakat óite mone hoódde óile, zai hók, ar mozu óilde ma bafor ikká, to Allah Rabbul Alamine formadde, añí Rabbul Alaminor ibadot gorónor for tuáñra وبالوالدين إحسانا, tuáñra ma bafor tuáñra keén goró, ehsani goró, ma bafor hotá mano, ma bafor formabadari goró, ma bafor tuáñra keén goró, hotá mano. Ma bafor tuáñra ki goró? Ehsán goró. Ehsán goille keén faida de? Nuzhatul Mujalis 622 nombor sófar maze ekkán wakiya lekédde. Sulaiman poigambor añára siní de né beggúne? Ze Sulaiman poigambore keén goitté hoóde, uottú keén goitté hoóde ibar ras, ibar ki loiyóre hoóde, toktó loiyóre solito, boiyaror foijjonto hókumot goitté de, e Sulaiman poigambor. با سلیمان داد ملک و سروری، شد متاع خاتمش دیو و پری. Ek din Allah Rabbul Alamine Sulaiman alaihissalamore wahi badadde, ó Sulaiman poigambor, onottún añár noya kudurot kessú saito mone óile, folana ekkán doriya asé, doriya ennanot zo. Doriya ennanor maze ar kessú notun kudurot saito mone óile zo. Ettór maze Sulaiman poigamboror uggwá hádem asé Asem. Asemor cóh kengor doriyar hásar maze giyé, doriyar hásar maze zaiyóre ettór maze kengorer, Allaré hoódde, "Ó Rabbul Alamin, onor notun kudurot kessú nai, mattor hoóde ki gán dahá zadde, doriyar faní gín dahá zadde, eçé notun kudurot nai." Ettór maze Allah hoódde, "Ó Sulaiman poigambor, one fanír maze dhub de, fanír maze ki gor one? Dhub mar, eçé ar notun kessú kudurot dahá zaibo." Hone hoódde? Allaye haré hoódde? Sulaiman alaihissalamore hoódde. Ettór maze Sulaiman poigambore Asemore dhub marat diyé. Ettór maze Asem dhub mari kessú no deká giyé goi. Ettór maze Allah Rabbul Alamin hoódde, "Ó Sulaiman, onottún zodi kudurot saito mone hoódde óile one dhub do, one kengori bade deki bade ar notun kudurot." En zettór maze hoiyé, ettór maze Sulaiman alaihissalatu wassalam kengoijje, eçé nodir maze, eçé hálor maze kengoijje, dhub maijje, dhub mariyóre zaite motor Allah Rabbul Alaminor kudurot deikké. Kudurot ki? Ekkán endilla sair faittá bilding dahá zar. Hoçé bútore? Fanir bútore bildingor mazé sairgán dorwaza, sair dhákottún sairgán dorwaza, yakut, lulu, morjan, e ninor córnor dorwaza sairó fath. Ettún mazé Sulaiman poigambor dorwazar sámne zadde eçé, en uggúa juwan zibá niki mosallar mazé óde, en cúndor uggúa juwan eçé mosallar mazé tiyai Allah Rabbul Alaminor zikir zikir gorí gorí keén gorér, nomás forér. Ettún mazé Sulaiman poigambore dekíyore keén goijjé, dhak diyé, "Ó bái, ó juwan bái, onore Allah Rabbul Alamin notún kudurot fúnaibálla, dekáibálla, añáre onor hañsé di feçáiye, one eçé aiccó de hon haróne aiccó, Allah hon haróne eçé onore ibadot goríbar toufik óiye?" Ettún mazé juwan íbaye juwab dedde, "Ó poigambor sáb, añáttun hóde duniyair mazé hóde 7 bosór óite hóde, añáttun hóde añár obosta 7 bosór óite thaim ettún mazé añáttun duwá hóde bura ki accíl, ma accíl, baf accíl de íba hóde añtur biyaraimma, ma accíl de íba hóde añdá biyaraimma accíl hóde, 7 bosór óite óite hóde keén goijjé añí íba ítarar hédmot gorí giyé." Hóde, añár baf moribar cómot hóde añáre dua gorí giyé, añár maye moribar cómot ki madarottún hát bulai dua gorí giyé. Hóde keén? Ettún mazé hóde Sulaimane hóde, "One ebadot goródde hoto dinor eçé?" Ettún mazé juwan íbaye hóde, "Ó uzur, añí ektána eçé zagar mazé ebadot gorí de 4000-ottú aró bout beci ór." Hó házar bosór? 4000 bosórottú aró bout beci ór. Ettún mazé Sulaiman alaihissalam aró hóde, "Ó bái, onor hánar obosta ki befar?" Ettún mazé Sulaiman alaihissalam aró hóde, "Ó uzur, Allar torfottún en uggúa holoidda rong ola hóde ki di feçá, faik di feçá, faikor mazé hóde faik íbar matár mazé ekkán ki asé hóde, oloidda ekkán sis asé hóde, sis ennan añí fúñile hóde añáttun bátor búk ó zagói, tirac ó zagói." Subhanallah. Hóde tuáñí eçé aiccó de hon haron? Ettún mazé hóde, añáttun hóde duwá bura baf ma accíl de, añár bafe hóde moribar cómot dua goijjíl de hóde, "Ó Rabbul Alamin, ó Allah, añár fuaye beci ki goijjé, añáre hédmot goijjé, Allah, añár fuare en ekkán zagar mazé ebadot gorabi, cóitanor dukan no foré, insanor dukan no foré, insan ókkolor bodobac honó ekkán no fade zagar mazé Allah tui ki gorabi, ebadot gorabi." Ói keén goijjé, ek nomborot añár bafe dua gorí giyé. Dua gorónor fore Allah taala añáre e zaga ennán mazé ebadot goríbar Allah ki diyé, toufik diyé. Dui lombor mazé óilde, añár ammazane dua gorédde moribar cómot, "Ó Allah, ó Allah, tui añár uggúa etim fua tor dorolla gosá dir Allah, ó Allah, añár fuare Allah en zagar mazé, en zagattún rizik dibi Allah, honó insanor ki no táke Allah, átor hamani no táke Allah, tui keén gorabi ibáre, añár fuare tor gaibor torfottún rizikor bebosta gorí dibi." Ó duniyar manúic, e hotágan buzáite zomodde, maa bafor ehsani goijjé de, maa bafor ki goijjé de, formabadari goijjé de, maa bafor ki goijjé de, bálai saiyé de, Allah Rabbul Alamin maa bafor duaye ibáre ze zagat ki goijjé, Allah rizik hábaiye, Allah Rabbul Alamin keén goijjé, ebadot goráiye. Ei hísabe añí eddonottún ebadot gorá foribó no. Añí eddonottún zodi ebadot zodi éilla goitté mone óile, éilla rizik háite mone óile maa bafor hédmot gorá foribó né no foribó? خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. Ó duniyar imandar, maa bafor zodi hédmot gorí giyó de óile, maa bafor ehsani goijjó de óile, Allah duniyar mazé tuáñre cántir sáte solaibo, ahérator mazé jonnotor mazé jonnotor meheman banaibo. Ei hísabe añí eddonottún maa bafor zodi formabadari gorí soli de óile Allah taala niyamot ín añára incállah hámaká faiyum. Incállah beggún maa bafor ehsani goríbolla toiyar no né? Allah Rabbul Alamin yar for formadde, "إما يبلغن عندك الكبر." Allah Rabbul Alamin formadde, zettót mazé tuáñr maa baf dunúzone de keén goríbo de, maa baf dunúzonor bútottún ki goríbo de, bura payar mazé keén goríbo, foóñsibo, tuáñra hoóde keén goró de. Ahaduhuma, hoiyá toba honó ekzon keén goijjé de óile, bura payar mazé foóñiccé de óile, tuáñr maa baforé hoóde keén goró de, bála bála tuñí keén goró de, hotá hoó tuñí bála bála hoóde ibár keén goró, ehesani goró, maa bafor formabadari goró. Tuáñra ki no goijjó, maa bafottún hoctho aiyé de, uf cóbdo aiyé de, eén lofzo bebohár de, tuñí eén ókkol cóbdo no nelaiyó, tuáñr zubanottún maa bafe zehétu boddua de. Maa bafor boddua dile keén ekkán ajib góthona. Hozorot Ali rodiyallahu anhu formadde, emmottá hoóde añára sáhaba keram sohó Allar poigambor sohó eilla hoóde mojlisor mazé boiçá, hotát gorí uggúa manúic aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, onor uggúa hoóde fálana sáhabi hoóde, onor uggúa fálana hoóde sáhabi, ibattún ahéri albedair woktor mazé óiye hoóde, mootor bisánar mazé fori giyé goi, ibattún kolimaye cahádot ibar zubanottún bair noór." En zettót mazé aiyó, "Qumu", Allar Rosul hoódde, "Ó sáhaba keram beggún tíyo." Tíyaiyóre fore keén goijjé, zibattún hoóde keén goijjé, kolimaye cahádot bair noór, zubanottún bair noór, ibáre hoóde keén goijjé, Allar poigambor sohó giyé, Allar poigambor hoóde, "Ya Abdallah, ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Allar poigambore keén goijjé, kolimaye cahádot ek mottor te keén goijjé de, eke eke tinbar foraiyé. Ettún mazé íba keén gorér, fori no farer kolimaye cahádot. Ettún mazé en kena obosta óile en óire íba. Ettún mazé Hozorot Belal Habshi rodiyallahu anhu dhaki hoódde, íbar bibir hañsé, íbar mar hañsé zaiso, íbaye kolimaye cahádot kiyólla fori no faredde. En zettót mazé hoiyé, ettún mazé keén goijjé, Hozorot Belal Habshi zaiyóre bout muzar goredde, "Ó bibi, ó bibi, onor zamai folanar kolimaye cahádot zubanottún ahéri woktor mazé bair noór, onor zamai ki goijjé de?" Ettún bouwe juab dedde, "Ó Belal, añár zamai hoóde añí biya goijjí de, yar fore dekí de hoóde, añáre hoóde keén goijjé hoóde, zamai hoóde nomazore hoóde ki no goré, susti no goré, zokat adai no goré de nái, Allar naformani no goré de, Allar ekkán ki no goré, Allah naraz de ham no goré de. Ó Belal Habshi, kintu no de ekkán ham goijjé, añár óri diba niki asé ibáre naraz gorí giyé." Ettún mazé Belal Habshi Allar poigamboror dorbarot zaiyóre, "Ya Rosulallah, endilla endilla ajib góthona, íba hoóde maáre bóle ki goijjé, maáre naformani gorí maáre hoctho diyé." Belal rodiyallahu anhure abar ki goijjé, dhaki di beçaiyé. Belal rodiyallahu anhu hoódde, "Ayyatuhal aziz, ó cék, ó burima, onore Allar keén gorédde, dhakedde." En zettót mazé hoiyé, buriye hoódde, "Añí no aiccúm, añí no aiccúm, añí no aiccúm kiyá? Ze fuaye hoóde añár dil zali felaiyé, añár hoóde córil tita gorí felaiyé." Ettún mazé Belal Habshi abar aigiyé goi, aiyóre Allar poigamborore hoiyé motor, ettún mazé keén gorér? Allar poigambore hoónor fore, Allar poigambore keén goijjé, Hozorot Umar, Hozorot Ali rodiyallahu anhu duní zonore keén goijjé, Belal sohó tará tiní zonore di feçaiyé. Ettún mazé keén goijjé, tará tiní zon zaiyóre burire hoódde, "Ó amma jan, onor fuar Abdullah bin Salam, onor fua zibá niki asé ibár ahéri albedai, ahéri wokto, ibáttún kolimaye cahádot kinor nosib noór, onore Allar poigambor dhakadde, onor bodduar harone ibáttún kolima mugottún jari noór." En hoi buzái zai keén goijjé, maáre ainné. Allar poigambor hoódde, "Ayyatuhal aziz, unzur ila walidaik." Allar poigambor hoódde, "Ó burima, onor fuar uzu one nozor gorí so, tha maredde, kolimaye cahádot no foredde." Ettún mazé maye hoódde, "Ó uzur, añáre hoóde fuaye hoóde córil zali felaiyé, en bafe duk diyé de, añáttun kiyamot aiyé foijjontin añáttun fora no zaibo, añí maf no diyum." En hoiyé Allar poigambore, "La hawla wala quwwata illa billah." En hoiyóre keén goijjé Allar Rosule? Hotát gorí ibá fori félaiye. Ettún mazé keéngorér, Allar foigambore buzai de hoódde, "Ó burima, onor fuara, onor fua zodi duniyait mazé kolima cahadot fori no giyé dóile, kiyamotor maçor mazé ibá Allar dorbaror mazé ki gorí zaibo, bazi zaibo goi, ibá Allar dorbaror mazé asami boni zaibo goi, ibá keéngoribo, gunár saza bonibo, one ekka ki gorí do na, one maf gorí do." Ettún maf no der. Bas ruwayatot ainné de, Huzur sallallahu alaihi wasallam zettót mazé maf no der nizor fuare, Allar foigambore keéngoijje hodin dargúa thelaiye. Dó dó keéngoijje dargúa thelai agun diye. Agun donor fore ettún mazé sahaba keram ókkole hoódde, "Ó sahaba keram ókkol, tuáñra keéngor?" Abdullah bin Salamore dóri oinor thalar mazé de. Kiyá? Ze bonda hoóde duniyaittún hoóde kolima cahadot foriyóre no zaibo, mittú no óibo, ibá moronor fore Allah jahannamor agun zali dibo, ibár mazé duniyar agun zalaile honókkan osubida nai. En hoi keéngoijje, dó dó agun zalar motor, ma, eto boro raham dila ma, a ma, ettún mazé keéngoijje agun dekonor for, ettún mazé uzurore hoódde, "Ó uzur, añár fuare eçé no iddo, añár fuare eçé zulum no, eçé ki no iddo, oinor thalot no iddo, añí ma keéngoijje hoóde, añí hoóde ibár ahalle tuáñra beggún goba táikko, beggún hoóde tuáñra goba táikko, añár fuare maf gorí di felailam." En hoi keéngorér, Allar foigambore ettún mazé, "Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." En hoi kolima fori duniyaittún entekal ói giyé goi. Ekmatro ki? Maa bafor bodduwa, maa bafor bodduwa loiyóre keéngoijje de, mootor bisánar mazé foijjé de, eçé kolima cahadot zubanottún no aiyér de. E hotá loi Allah hoódde, "Wa bil walidayni ihsana." Ó manúic, tuáñra keéngoró, maa bafor ehsani goró, maa bafor formanbardari goró, maa bafor tuáñra keéngoró, onora tuáñra keéngoró, maattún zennán zorur lage ennán cíc aní do. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Tuáñra maattún cúddo ah bebohár óiye de cóbdo tuáñra bebohár no goijjó. Hone hoódde? Allah Rabbul Alamine hoódde. Keén maa? Ekmatro uggúa, uggúa fura maiyafua maa, tará maafua duwá ki asé? Manúic asé ek góror mazé, fuattún eén dindar fua de, bála hamot óile uddá, keén Allaye nocó de, maa baf berazi goríle, maafua duizon fuattún bicí arzu tamanna gorédde ki goríballá? Hóc goríballá. Hóc goríballá sar, maye hoódde, "Ó fut, tui keéngoris, añáre burar obostár mazé félaiyóre no táikko, tui añár hédmot gor, Allah taala toré ki dibo? Hójor suwab dibo, one ki no goris? Tóu ekká hóc goitté no zas." En hoiyóre keéngoijje, nizor fuattún bicí arzu tamanna óiyer hóc goríballá boliyóre arzu tamanna óiyer keéngorér, ibá keéngorér, nizor maaré boóñt diyóre keéngorér, hóc goríballá zar, zaite zaite hoddúr giyé, en ekkán cóhoror mazé zai foóñiccé goi, ibáttún rait ói giyé goi, en Allar wali buzurg de ibá namazot adá raitta mosjidor mazé Allar dorbarot ki gorér, namazot tiyai de Allar loi hotá hoór. Hone? Ei hás goittó zadde manúic ibá. Hótat gorí keéngoijje raitta fara ennanor mazé, atarafar mazé ki goillé uggúa? Sur goillé. Sur goillé, ettún mazé sur goillé de góror wala hoódde de sur, sur, sur boli hoi keéngoijje duñrailé ainné. Duñrai aní keéngorér, sur zibá asé ibá salak. Asóle sur goittó mone óile salak ówa foribó. Sure aiyé keéngoijje mosjidor dorwaza bái, mosjidot aiyé fangori, arek dhékka giyé goi. Keén, kiyá sur goitté bicí buddí yó lagówa. Sair suriyar góthona lamba wakiya tóggoin hoiyóm. Toóu háñt suraiya, háñt suraiyar góthona éçe ekzon giróso asé. Lamba wakiya, cómoi céc ói zargói. Toi Ettór mazé duñraite eçe duñrai, sairó dhákottún duñrai duñrai saádde eçe, hotát gorí mosjidor bútore uggúa bonda keéngorér eçe, Allar uggúa gulam, zibá niki hój goittó zadde íba keéngorér, nomás foredde dahá zar. Ettór mazé manúic ókkole hoódde, "Aiyó, aiyó, ó baf bái, aiyó, aiyó, kiyá? En keén bec dóijje de sóo, íba sur goríyore mosallar mazé ai, keén Allar wali boni giyói?" En hoiyóre, e Allar bonda buzurgo íbare mosjidottún hoóde keén goijjé, neelai, neelaiyóre, neelaiyóre baccar dorbaror mazé keén goijjé, házir goráiye. Baccar dorbaror mazé házir goráiyore ettór mazé baccaye hókum diyé de, "السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما." Allar Robbul Alamine formadde, suraiya adde suranir tuáñra sur goijjó de óile át haçi félo. Kanun mutabek keéngori suraiyare keéngori féla, át haçi félar. Ó buzurgo zibá niki asé, nomás forer uá, suraiya to dái ói. Buzurgo zibá asé, íbare kadi sábor dorbar loi zai át haçi félar. Buzurgo hoódde, "Uzur, añí ekkán hotá." "No, tor hotá fúni no faijjum. Tui sur kiyá goijjós? Tui sur kiyá goijjós, éilla añí tor át haçi no, añí ekkán hotá hoi, no hoóis." En hoónor fore keéngorér, ettór mazé buzurgo yar keéngorér át haçi baade ekkán banga mikká bengari loiyé. Maltala añça dilla, baccaye uzir nazirore hoódde, íbare hoóde sair muwar enne loi za, ennán mazé tuli hobi de, manúic ókkole fusár goille, íba eilla kiyólla goijjé, sur goijjé bóli manúic ókkolore elan gorí dibi. Ettór mazé en zettór mazé hoiyé, e Allar wali buzurgo hój goittó zadde bonda íba keén goijjé, bonda íbare gari bóri loi zai sair muwar zettór mazé loi giyé, íbaye elan dibar cómot mazé íbare hoódde, "Ó bái, hát zur gorí maf sai, añár ekkán hotá fúno na, age elan fore diyo." Hoóde ki? One hoibá de, sur goittó ói, suraiya no hoibá, ki hoibá? Mar ejazot sára hój goittó aiccé de, át théng haça giyé de, en hoi elan goríba. Kiyá? هذا جزاء من قصد طواف مكة بلا فلا إذنه أمي. Mar ejazot sára nizor kosd mutabek to ki goittó aiccé de, hój goittó aiccé de, en hoi keén goríba, elan goríba. En zettór mazé hoiyé, ítara ar kos dombo hotá ói giyé, "Ó ma, íba to sur no, ettór mazé íbattún át théng haçi taçi beggín keén gorí fusár gorér." Fusár gorér de, en leká hoór, mar ejazot sára sur goittó, mar ejazot sára hój goittó zaidde, ótolla añár át théng haça giyé de, en leká hoór. Ettór mazé buzurgaye hoór, "Ó báiyain ókkol, añár hotá to onora cúrur mazé no fúno, añár át théng haçi one keén gorí di félaiyo, musaladar banai di félaiyo, añáre keén gorí di félaiyo, alugula banai di félaiyo." Añí hoóde uggúa folana elak cóoror hoóde momen, añí uggúa Allar wali buzurgo, añáttun hoóde uggúa bura ma accíl hoóde, añí hoóde mar hédmot gorítam, mar hédmot goitté goitté añáttun hoóde hój goríballa ekkán dilor mazé arzu tamanna asé, añí hoóde keén goijjí, amma janore hoóidde, "Ó amma jan, one añáre ekká hój goríballa ejazot do, ejazot no der de añí ejazot sára keén goijjí de sur gorí hój goittó aiccí de, añí sur no, añí Allar wali, añí uggúa buzurgo." En hoiyóre de ítara ki faijjé? Buz faiyé. Ó musolman, e hotágan buzáite somodde ma bafore uf cóbdo bebohar fán tuáñra hotá no hoiyó. وقل لهما قولا كريما، أي قولا لطيفا، أي قولا جميلا، لينا سهلا. Cúndor hotá hoibá, norom báca hotá hoibá, cóhoz bábe ingrazi no hoibá. Gorí gorí Allah hoóde hotá hoibá. Aró ki goríba? وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ma bafolla aró tuáñra ki goríba? Dua goríba. Hone hoódde? Allah Rabbul Alamine ki gorí hoódde? Bonda ókkolore hoódde, tuáñra ma bafore uf cóbdo bebohar fán no goríba. Tuáñr ma baf zodi dunúzon yá toba hono ekzon burar hálotor mazé foijjé dile uf cóbdo bebohar fán tuñí ma bafore tuñí tokolif no diba, tuñí ma bafore e thaimor mazé keén goríba? وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ma bafolla tuñí dua goríba, ma bafottún zin zorurot ín tuñí házir gorí diba. Ek uggúa códoijja manúic, íbattún uggúa fua, uggúa bibi, uggúa ma. Maye keén goittó, códori gorédde fua íbattún keén goittó, Keén saiyó, maa bafor no deháile keén mosibot. Allah Rabbul Alaminor keén kudurotor karicma. Maar uggúa códoijja manúic zibá niki asé íbaye maare hábaito, maare hábai keén goittó, falana goittó, ar din fua códor zai giyé goi, bouware zaiyóre hoódde, "Ó añár futuinnar bou, añáttun háibolla nái, añáttun kessú nái, añáre ekká kessú dona." Eén zettót mazé hoiyé, ettún mazé keén goijjé? Bouwe hoódde, "Añár óri falana háttu, Rohima háttu, añáttun one hái háiyoré, añáttun beggín fura féladde, onore ar diya no zaibo." Eén hoiyóre keén goijjé, ettún mazé keén goijjé, ibáre abar kessú no di bek di félaiye. Hare? Órire. Ma, ah, ma, háñdi háñdi agiyé goi. Futor buain hodún eén hóraf asé dé, zin niki maa baf loi fuainde taallukat goillé deine fare dé, éilla hodún maiyafuain asé. Hás gorí dehá zar, éilla hodún maiyafuain asé dé, maa baf loi taallukat goillé, háile dile hon fiyon goillé ebbe deine fare dé, éilla hodún maiyafuain asé. Háiwan mikká, háiwan marha manúic hiri ennu na. Ettún mazé bouwe keén goijjé, no de. Ettún mazé fua sódori zargói de woktót mazé ek zagar mazé fuare keén goijjé, dhakait hodún dóriyóre, eén babe keén goijjé de ibáre mari, hát theng báñgi di zedún mal asé beggín keén gorí félaiye, loi félaiye. Lamba wakiya, ahér nizor maar hañsé aiyóre keén goijjé, át ekkán haçi félaiye, nizor maaye keén goijjé, fua íballa dua goijjé, Allar kudurotir torfóttun Allah keén gorí diye, háttán gom gorí diye ódode, keén goijjé de ekmattoro maar hotá no mani, maare no de de, maare no hába de, maar ki naformani goijjé de, tolla Allah Rabbul Alamin keén goijjé de, duniyaittá de sáza nazel gorí diye de. Hísafe maar ehsáni gorá foribó na añárar donottún? Maa bafor din bicí boro din. Bicí dini ehlas nekkar maa baf hodún din. Tuáñr maar théngor tole, tuáñr bafor théngor tole tuáñr jonnot ebong noóile jahannam bonibó de. Allaye hoódde, añár ebadot gorónor fore tuáñra maa bafor ki goró? Ehsáni goró. Aññí eggúa hádis foijjí, hádisor torjuma gán céc gorí diyóm. Abi Huraira rodiyallahu taala anhur rowayat, uggúa manúic aiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, man ahaqqu bi husni suhabati?" Ya Rasulallah, añáttun bicí husne bála taalluk, bála taalluk añáttun hotá bála bála bortau, bála nek amol, bála hotá añáttun hálla hoó foribó? Allar pegambor hoódde, "Qala ummuk," tuáñr maar loi. Qultu summa man, ya Rasulallah, añáttun maar fore ek nombor, yar fore ar loi? Ettór mazé Allar pegambore formadde, "Qala ummuk," tuáñr maar loi. Qultu summa man, yar fore hon? Qala ummuk. Hobar hoiye? Tinbar. Tinbar honor ekkán moksod asé. Sura Ahkafor 15 nombor ayator mazé Allah Rabbul Alamine formadde, Allah keén keén de tinnan hoctó diye maar uore. Ek nombor mazé óilde, "Wa wada'at hamluhu," tuáñre duniyar aibar agostor mazé hode keén goijjé de, feçor mazé loi de obostar mazé hode tuáñr bafe ennan ki no gore, duk de bordac no gore, ennan tuáñr bafe no fa. 100 daran 1 kezi sis loiyóre nizor gaar mazé, nizor gaar mazé keén goijjé ona loi saiyé na hoille ocánti aiyé de. Tuáñre maaye feçot loi keén goijjé, ek lombor mazé Allah hoódde, maa bafor ehsáni goró, maa bafor hukum mano. Kiyá? Maaye hoóde tuáñre feçot loi añçi no farer, maaye hoóde tuáñre ki gorí no farer, lori no farer de thaim woktor mazé hoóde tuáñre hoóde feçot rakí keén goijjé hoóde duk bordac goijjé ek nomborot. Dui nomboror mazé óilde tuáñre wa wada'at kurhan, tokolifor sáte hoóde keén goijjé tuáñre duniyar mazé aibar cót beci hoctó óiye. Hoctó ni maaye fa né naki bafe fa? Maaye fa de no né? Dui lombor. Tin nomboror mazé óilde wa hamalathu wa fisaluhu salasuna shahran. Allah Rabbul Alamin formadde, 30 mac, 2.5 bosór foijjonto tuáñre, tuáñr maaye keén goijjé, tuáñre dud diye. Ói tuáñr mazé hoóde, tuáñr bafe no hoóde, etolla Allar poigambore edike nozor gorí maar hotá tin matta hoiyé de. Hoón, ek nombor mazé óilde ki goijjé? Feçor mazé raikké. Dui nombor mazé óilde biyai beccár mazé hoctó faiye. Tin nombor mazé óilde tuáñre keén goijjé, dutta faiye. Ekmatro uggúa fuaye nizor maáre hoódde, "Ammá, tuñí añáre keéngorí failló de yá, cóñço hale?" Ettún mazé nizor maye hoódde, "Ó fut, aijja guán lage dhoóñr sai, fona mikká ki aníbi, kala aníbi, kola aníbi, aññí tuáñre hoiyóm yárfor." Maye zettún mazé hoiyé, "Kola eggúa aní ammá zan, kela lo." Ettún mazé nizor fuaré hoódde, "Ó fut, one gúm zo, one neço, onor sinar uore, one kola gorá ki gúm giyó." Ettún mazé kola gorá ki zettún mazé gúm giyé, binna uçí zadde kela gua foriyóre fiçor tole ceththo giyé goi. Ettún mazé maye hoódde, "Ó fut, tui cóñço accíli de, thibi accíli de októr mazé aññí toré hoóde, en baba hoóde, gaat tole hoóde át no fan, tui guñça golos no golos fan, aññí toré hoóde gúm no zai, cít kailla raittór mazé hoóde fesraf goillé októt, aññí toré hoóde keén goijjí hoóde en duk gorí faillí de ri, ó fut, toré hoilla duk gorí faillí de buijjós né?" Enanti buzí faijjé de, fuaye maye keén duk gorí faillé de nán. Allar foigambore formadde, "Ó manúic ókkol, tuáñra en maa bafore tuáñra beça di no goijjó." Allar foigambore formadde, "Ridil Robbi, ridil walidain." Allar foigambore formadde, "Tuáñr zodi maa baf razi táke de óile, ettún mazé Allah ó razi tákibo. Wa sakhatil walidin fi sakhatillah." Allar foigambore formadde, tuáñr maa baf